Tini chwng muitu ma khlaio chini 2022 12 tarik March o Astabol o chini Tipra Mothani mass gathering ni program no. A program ha kwlwikha Tipra gwnangwi no, kintu chwngno aphuru bwkhao dukho rwma hai khaino bini kwthwino chwng ma nailai khaijak chini takhuk Moses Debbarma. Moses Debbarma bo Simna Bidhan Sabha kendroni no khoroksa borok, ebong Simna Tomagarini chini MDC takhuk okra Robindra Debbarma bo oro achukjak. A jorao chwng bubagra thangwi bubagra kok rwmani tongo je ADC haphang bini family ni gana chwng bwchanai, ebong thwinai Moses Debbarmano on humanitarian ground, manobotar dik theke, rajnitir dik theke na, manobotar dik theke, manobotar bo kaisa jaga tongo. A humanity no naiwi chwng kaisa bini poribaro chakri rinai a kok ghosona khaimani. And I am very happy, tini takhuk Moses Debbarmani bihik Pipasmita Debbarmano chwng Watlok Twithu chini sub zonal officer, IAS office. IAS officer. Chwng tini bono aro kaisa employee hisabe, part time worker, PTW, with all office orders, all valid process maintain khlai, EC approval naharwi, application process khlai, with all formalities. Oro kuno bipokho dol jodi chongkhai je nirbachon age gimmick phunuknani bagwi chakri rwo, there is no scope. There is a provision of PTW and we have maintained all formalities. Chini executive committee ni one and all joto members o signature rwino approval naharwi chwng tini bono chini employee hisabe kaisa offer yapharwi rimani. Tobe mo offer borom gwnang CM ni bisingtwi chwng rinani muchungmani, but CM Shillong o thangjak ebong bo hasteni phataro tongo. So join ma khlaisinai borok, borokni kaisa naharmung ebong borok naio je TTAADC haphangni bisingtwi omo saklaijak. So I have taken the responsibility as a deputy CM with all prior permission from the authority. Tini bono bini appointment, taken the responsibility as a deputy CM with all prior permission from the authority. Tini bono bini appointment letter yapharwi rijak.